Malawi Brief. Lawyer Alexis Kamangira anacheza naye pa Midge FM pamene walongosola nkhani zambirimbiri zokhuzana m'Malawi muno. Nkhani imenenso inavuta kwambiri ndi ya Amaris Hotel kuti Amalawi ali ndi maumboni onse azimene zinachitika ndi Amaris Hotel koma palibe chilichonse chimene akuchita. Loyayi walongosolanso zina zokhuzana inquiry imene ili mkati pakali pano yokhuzana ndi ngozi imene inachitika ku Chikangawa. Zambiri zili mu programu iyi, takhalani pomwepo. Ubwino wa nyengo zimene ukukhalazi ndizonena kuti umagwira ntchito munthu uli kutali koma kumagwira ntchito dziko lina lilonse dera lina lilonse. Technology yathandizira kunena kuti zambiri zisakhale zovuta kupanga kuti even ukakhala kuti suli mziko limene ufuna kugwira ntchito kubweranso ku Malawi kwa ine si holiday. Ngamaza bwera ku Malawi ndzakhala ndikubwera kugwira ntchito kuzatumikira dziko. So ndizabwera ku Malawi ndikakhala ndi zeni zofunikira kuti ndibwere ku Malawi. Nitakubwera next week, ndikhoza kubwera mawa, ndikhoza osabweranso moyo wanga onse. It's not important. What's important is zofunikira ndikuti kodi ndikupindulira bwanji dziko langa. Tiyambie ponena kuti how can you assess pakadali pano the current political and economic situation ku Malawi, ngakhale kuti suli Malawi kuno physically, komano you can be able to kusatira zomwe zikuchitika mziko. What can be your general assessment pamene zinthu zilili? Choyambira nchonena kuti mmene zinthu moyo umwe ukukhalira masiku ano, ine mutha kudabwa kuti ndikuziwa zambiri zimene zikuchitika mu Malawi kuposa anthu ambiri amene ali ku Malawi. Chifukwa chacho kuti munthu umaziwa zinthu ukakhala ndi interest, komanso ndi anthu ambiri amene amandithandiza kundipasa information, kundiziwisa mmene dziko likuyendera. Kunena mosapshatira dziko lathu sizikuyenda. Zinthu zambiri zikuonongeka. Choyambira nchonena kunena kuti tisaiwale kunena kuti sipanathe chaka chivotereni usogoleri wa President Arthur Peter Mutharika. Yes. Kumusankhaso kubwerera pa mpando chivotereni 2020 ija. Tikhala kuti sitikuchita chilungamo ati sitipanga recognize kunena kuti IPM Arthur Peter Mutharika anasankhidwa chifukwa chonena kuti amene analipo Lazarus Chakwera ndi mbumba yawo ya Malawi Congress Party anakanika. They failed and anakanika miserably. And kukanika kwa Chakwera kunali komvetsa chisoni komanso ndikukhuza kwambiri chifukwa anapasidwa goodwill of everyone, all political parties, even people that were in DBB. The people amene amakonda dziko la Malawi, even at DBB, they had given Chakwera, Vice President wake, led Saulos Klaus Chilima, goodwill. And muzaona kunena kuti Chakwera ndi Chilima anagwira ntchito mwina 2-3 years anthu akungoachemerera. Chakwera amati akangovala suti kumene, look at the president, Chakwera amati akangoyankhula kuti it's an honor, and it's an honor. They were not even people, and to sit mapanga even pay attention. Kuti chani Chakwera. People, and some mapanga pay attention kuti dziko likuenda bwanji. Ichitu chinali kuti anthu anapasa goodwill, anthu anafunira zabwino, ndipo aliyense anali ndi chiyembekezo. Tikamayang'ana za Tonse Alliance, the philosophy was brilliant. The high five. Kanthu amakumbukira zimenezo high five. Servant leadership, ujeni, rule of law, omabari. Anati bwitika amaboza ambirimbiri sindikufuna kutaya nthawi. Komano that's how the politicians do zinthu zawo. Anthu amakhulupirira kuti amakonda ubwatika. Ndibodza politician, what is politics? Tikamati politics, limene ine nikhoza kutanthauzira kuti politics ndi utumiki. Utumiki pa kayendesedwe ka dziko. Chichewa chake ndi chocho. Now, tikanena kuti politics ndi kuyendetsa dziko, and kuyendetsa dziko mokomera anthu amene asankha, anthu amene akuyenera kuwatumikira. So zomanena kuti andali ndimene amapangira
imeneyo ndikachikhalidwe koyipa, it's a wrong culture. Tikuvomereza zinthu zolakwika, what I call normalization of abnormalities. Zinthu zimene zimayenera kumati zizilisa thupi tingoziyang'ana, and izi zimachitika munjira yambiri, and zimachitika mmoyo mwa munthu wakhala kuti moyo wako pang'ono ukapanga choyipa sukuziletsa, ukapanga choyipa kenako the conscious imapanga die down kuti mpakana suzindikiraso kuti upanga choyipa. So this is where the state is, kunena kuti zinthu zimene sizikuyenera kuvomerezeka, zimene sitikuyenera kuti kuzivomereza timati ndale amatero. And ndanena kale kunena kuti politics is not ndale. The definition kapena translation ya politics ndi kuyendesa dziko, kuyendesa zinthu, you know. Now let me come back. Mafusa kuti zinthu zili bati. Yes. Zinthu sizili bwino. Ngakhale kuti tinaichosa MCP, tinachosa Achakwera chifukwa analephera mwantu wa kulepheratu mosapshatira aso kuti zakanika, and anavomereza okha in many speeches in the final year in 2025. Mukaona ma speech Achakwera ngakhale slang ya American tongue inasintha, chizungu mmene amayankhulira 2020 inasinthira kuti munthu kuna kuti munthu idu chichewa chijajamba kubwereramo. Even 2 weeks before election anthu sanapite kukavota, olo i week anazayankhula kuti anthu akundipanga chipongwe, fiwewo zikuchitika chonchi ndisankheni kaye kena kundichosa anthu anangoti izi tichose. Koma now tili ndi Arthur Peter Mutharika ngati president wathu, palibepo tsogolo limene likuoneka. So what we are saying, chimene ndikunena lero kwa funso lanu Robert, sindikunena kuti IPM alephera kuti palibe boso tsogolo. Chomwe ndikunena njonena kuti mmene ayambira sanayambe bwino. Mmene ayambira President Arthur Peter Mutharika ayamba molaki, we don't see the foundation, because we need to see chawino zinthu sizisintha lero, sizisintha after 10 months. Komano we should see a foundation kuti ichi chimene kupanga ichi zithandiza kunena kuti ziko lisinthe choncho. What is happening is cosmetic economy, you know, they're doing cosmetic economics. Zinthu zooneka ngati kuti zithandiza koma zingo ndizaka period kochepa kenako chikampulikire, you know, zili ngati bala loti latani laola kapena likuola, ndiye bala lija momoti apite ku chipatala akalitsuke akachose pati yomwe ikuola ija, kenako na akapakepo mankhwala kenako nkumanga. Peter Mutharika boma lawo akutenga bandage ya nyuwani ndikumanga babala baja, ndikumanga babala zimene zozo kukamaona kunja ungoona bandage yoyera ya nyuwani kuti bandage bala lija lomwe nali Achakwera lija sitikulionaso, at least bali bandage yoyera koma pansipo bala lija likuyamba mphusi. That's the status of Malawi today. Imene yonde mene status quo ya Malawi lero. Bala limene Achakwera analisiya, bala limene MCP analisiya, IPM angopanga po bandage loyera koma mkatimo mphusi. Chabwino. Mwina, what do you believe kuti some of the biggest challenges yomwe boma likumana nawo pakadali pano? Because I understand kuti kuyangana manifesto awo omwe amafotokozera amaoneka kuti ndi manifesto omwe ali ndi tsogolo labwino. Yes. So what do you believe are some of the biggest challenges omwe boma likumana nawo? A couple of them, but zonsezo zikugwera pansanamira ya good governance, bad governance, yomwe ikuteka imateka mukayang'ana kwenikweni pa rule of law kuti malamulo adziko akugwiritsidwa ntchito kapena sakugwiritsidwa ntchito. Nde nziti zimene ndingapereke isanzo ndikokambapo zitatu chifukwa cha nthawi. Choyambirira ndichonena kuti nkhani ya chakudya, amene ajawo anabwera ndi ndale zokunena kuti chakudya anthu sazakhala ndi njala bla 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 bla, and iwo aja kampeni ya mapepa ndi zakudya, even amaenda ndi chani ndi sailo, amaenda ndi nkhokwe ndi azimayi akupeta, and zimene zija chifukwa dziko lathu tili pa basic, sitinafike ponena kuti dziko lija tikulisintha kufika, tili pa basic. Chimene chimavutika mdziko muja ndi chakudya, you know, the basic, you know, anthu akuvutika libe chakudya. Now what did they do when they came? Anabwera amene muja ndikumenya ndale zawo, ndikusokoneza market ya chakudya, mtengo wa chakudya uja ndikutsika.
which was good, but it was good for just some months. Ndizinthu zosintha zinthu pa nthawi yochepa chabe ndi mpango zikankhani glass. It's an emergency economy. What they did there was an emergency economy. Why? The cost of growing that means zimene anthu analowesa kuti akolole zimene anakolola zija ndi ndalama zimene amalandira kuchokera ku zokolola zija parallel, anthu amapezeka kuti akupeza in negatives. So economy ngati imene you cannot upload that economy. Economy imene ndiya kusikwa phazi. You know, that's not how economy is going to run, because what chinthu chimene munthu investment yomwe apanga munthu amayenera azituka ndi chopindula chake. So economy yambira imene yachakuja imene anabweresa APM ndi boma lawo anayendesa boma mwa gangster amene pachapo market yachimanga ankangomenya manifesto kapena kuti zoyankhula zosokoneza market. They did the gangster to farmers. What this tells is kuda alimi abwerereso kumunda akalime chimanga chije sizitheka. In fact, zomwe zinachita is theft, but it's what we call systematic theft. Dziko linabera alimi, linabera anthu amene analima chimanga. Koma is of course is also tingane kuti zosatira za ndale zozerezeka za umbava wa achakwera. Chifukwa achakwera ndi gulu lawonso, they were holding the maize. Analima chimanga chija, and analima chimanga ambiri mwa iwo ndi ngongole zochoka ku NIF. You know, chuma cha Malawi anachigwirisa ntchito kulima chimanga chija ndikumachisunga ndikuchikweza. So muona kunena kuti anthuwa mbiri yawo kapena kuti tikana kuti running the affairs of the people, it's no longer kuti anthu achakwelesa dziko. Anthu aja they are running a scheme kuti anthu ndi abera bwanji. Amangopeza kuti akupeza IMCP zimela mabanka, IGP nawonso angoyang'ana kunena kuti kodi abera bwanji. So I'll give you an example connected to nkhani yosisa. Anthu aja anamenya ndale yonena tikakula chimanga ku Zambia, to bring panic to the farmers kuti chimanga chitiolera ku Zambia kuja imeneja Rosa Mbilizi ana baso, they were stealing. They didn't chimanga chinachokera kutiko. Did you see kuti chimanga anagula ndalama zingati and chimanga chambiri bwana. But Alex 3 months later, 3 months later Admark akunena kuti ndi chimanga choti changona. How are we running the country? Ndi boma la magangster basi tingoendesa boma mwa gangster. So ndangonena point imozi. Yeah, go ahead. You wanted a certain clarification. Yeah, so I just wanted to so I was saying kunena kuti you have mentioned Rosa Mbilizi, so I should treat that as an allegation, right? Kuti you are just alleging kuti anaba koma you don't have evidence. Malawi government paid for Malawi. Mukuziwa zimenezo iniyonga akatola nkhani. Do you know how much money? Mukuziwa kuti ni drama zingati zimene boma la Malawi linapeleka ku Zambia ndipo ndi chimanga chambiri bwanji chimene chinapeleka ku Malawi. Mukuziwa, did you take a recording? Did you take a record of this? Okay, fine. So I was saying kunena kuti bungwe la NFRA lanena kuti pakadali pano kwa bwera ma metric tons okwana 100,000 achimanga ochokera ku Zambia. Komanso chaka chatha tinalandiranso mdziko muno it was around 100 metric tons iso yachimanga. So mu toto yonse boma linanena kuti ufuna kugula ma metric tons okwana 200,000 from Zambia. And ndalama zomwe mafuna kugwiritsa ntchito it was around 200 billion. Zimene zozo adazifotokoza. So what are you saying when you say kuti boma sina bwelepo? Okay, so you see Mr. Robert, mukukamba za zimene boma lina fotokoza kwa inuyo. So mukukamba zimene inuyo ngatatola nkhani nake anapita background ndikapanga verify, ndikapanga find out. And that's pamene tikukanikana, pamene sitikumvana. Kunena kuti boma likukuuzani kuti chimanga chakuti. Koma no, have you followed up kuti yankhula bomazo ndizoona even akuuzani za metric tons kuti ndi chimanga metric tons hotel ndi chimanga tikufuna tigule chimanga. So vuto la imene ndili nalo ndionena kuti ndife anthu amene sitimakhala ndi chidwi
pa zinthu zimene tikuyenda kukhala nazo GP. Atulankhani inu ifeyo ngati ama citizens eni dziko komanso wina aliyense amene ali ndi GP pamene dziko mmene likuyendera. Boma linabwera kutiuza zinthu zambirimbiri koma ndi nthawi how many times boma labwerapo kutiuza zinthu zabodza? How many times has government come and lied to the nation? Many times. So vuto langa ndionena kuti kunena kuti mwachula a minister of agriculture Rosa Fach Mbilizi koma muli ndi umboni. Ine ndikunena kuti umboni ndinawo koma umboni woyambirira inuyo mupite mukamange follow up kuti ndalama zimene munapereka Malawi kwa ku Zambia pogula chimanga ndizi ma transactions zake ndi awa. Chimanga chimene inabwera ndichi muchione mameti tanza kunedwa ndeni mafusa so kunena kuti muziwe kuti imene ija inali njomba amajesa njomba dziko la Malawi. 3 months or 2 months later boma litagula chimanga apparently itagula chimanga ku Zambia. Admark inabwera kuzanena kuti ndi chimanga chambirimbiri cha zaka zomwe zambuyo. So you wonder kuti so no boma limakagula chimanga ku Zambia chifukwa chani pamene mungazozeta amakudyesani njomba dziko linajesedwa njomba anango zembeza. So the conversation I would want us to have kapena kuti mkambirano watu pa nkhani imeneyi tizikamba kuti inu what information do you have on this aspect. Ineyo ngati lawyer ngati mukufuna kuti ndipereke umboni I can also take umboni ku SCB kapena nditu ku court pamene SCB kapena prosecutor the director of public prosecutions akubweresa milandu pa court against these criminals amene akubera dziko la Malawi. Now ndimakamba nkhani ya chimanga so far after Peter Mutharika president wa dziko la Malawi waenda bwanji ndenda kamba za chimanga zi failure of leadership. Second issue imene ningabwerese kwa inu ndi nkhani ya chuma cha dziko mene chikuyendera kwacha mene ikuyendera. Adabwera kumene anthuwa they were manipulating the kwacha by my first statement. Kodi tu economy imayenda by what people are saying. Many anthu angonena kuti zikuyenda chonje ukweneka kuti kuthamanga economy jema bezeka kuti so anthu aja anabwera ndi tima sweet talk. They sweet talked the economy, but you can't run the economy with sweet talking. Zinaoneka ngati kwacha ija ikupanga recover, but on the ground mukapita kuseri ukaona kuti kwacha ijatu sizikuyenda zinthu zili chani zikuonongeka zikupitirira ni onongekabe and izi zili established under my report IMF, World Bank. I'm not saying these institutions are our solutions. These institutions are actually there to finish us off. IMF kapena kuti World Bank imagwira ntchito pokapoka ngati muli ndi asogoleri amene mitu yawo ikugwira ntchito. Mitu yawo akuyang'ana kuti atumikire dziko. Ngati dziko economy yake ikuyenda bwino, IMF ija imabwera ndipo World Bank imabwera ndikuthandizana. Koma ngati dziko lili nkuyenda ngati chikamphulukire, ikuyenda ngati Donia ndege ya Donia, IMF ija imabwera ndikumalizaso kukumalizana. Chifukwa ndi makhala mulibe choice, chifukwa ndi makhala muli desperate, then they take advantage. Those people amabwera kuzapanga. So economy ya Malawi sikuyenda kwacha ili more unstable. Ma business sakuyenda, especially ma business anthu amene akuyenda zinthu moyera, anthu amene sapanga zakatangale, anthu amene safuna kupanga zakatangale, anthu amene safuna kudula zamadulira. Chachitatu chimene chaumaliza chimene manena kuti ndipereka zitsanzo zitatu chifukwa cha nthawi. Chachitatu chimene mungaziwe kunena kuti dziko IPM likuwakanika so far zisizikuyenda ndi nkhani ya katangale, corruption, katangale, ziphuphu, kuba mwanseri kwapitirira muyezo kukupitirira pamene anasira achakwera ndi zigawenga zake. Chifukwa chakwera naye ndi zigawenga zake iye yonso anali chigawenga wanabera Malawi. Now what IPM has done kuyamba kumayambidwa at word go wisilo ja pya mpira yambani muzwa chimene IPM wapanga wasanga captain mbava, wasanga vice captain mbava, goalkeeper wakuba, midfielder wakuba, striker mbava. So I can give you examples. Ida mukitwa wakuyankha milandu kukoti suspect Norman Disare ani milandu
achina Mbilizi ali ndi milandu ya cement, achina awandani Mathanga ali ndi milandu, Frank Mbeda the attorney general ali ndi milandu, Mwanamveka milandu, achina Gangata milandu. The whole cabinet, almost 90% anthu onena kuti akuyankha milandu ku court according malamulo athu adziko section 12 ya constitution. Simungasankhe munthu onena kuti akuyankha milandu, whether milandu ija akumunamizira kapena ndiyoona. You cannot select someone, you cannot appoint, simungasankhe munthu pa udindo into a public office munthu onena kuti akuyankha milandu. Komano Alexius, law is clear. Kamangira Yes, ndikuonera kuti mumaziwa bwinobwino malamulo, ndinu lawyer, andi malamulo amakamba onena kuti munthu amakhala olakwa ngati bwalo la milandu lapeza kuti munthu ndi olakwa, komano ngati bwalo la milandu sinapeze munthu olakwa sangakhala olakwa. That's very true. In fact, that's why chifukwa chake anthu aja sitinangowatenga ndikukayika ku ndende. Achina Robert, achina Chisayachi, achina Peter Mukitu, achina Mathanga, achina Gangata, achina Frank Mbeda, achina anthu osewa awatu kanena Mwanamveka sali kundende, ali kundende ngati akuyankha milandu. It's because of the principle yonena kunena kuti someone is innocent until proven guilty. But this principle kapena kuti mfundo iyi yonena kunena kuti munthu amapezeka amakhala olakwa pokapoka kotikanena olakwa silima gwira when you are appointing someone into a public office. Timvane pamenepo ukamasankha munthu into a public office, munthuyo sakuyenera kukhala kuyankha milandu. The principle ya you are innocent until proven guilty works within the criminal justice system. Kuti munthu uyi simungamuyike kundende ndikumweruza nkungomusiya kumene kumamusa na mpezo olakwa. I hope we understand each other. Yukwati maphatikiza nansanganya kwambiri amalawa. According to the law, malamulo amene amayenda section 12 of the constitution, power, especially section 12 subsection 1 paragraph C, mphamvu zoyendetsa position kapena kuti office ya public, ka president, ka minister, ka all my positions amene they are connected to public office, public service, ama mphamvu zawo zimachokera mwa ife anthu. Ndipo anthu ife tikawapasa mphamvu zija zimakhala mwa iwo until we lose trust in them. Mpaka na pamene ife tingataye chikhulupiriro mwa iwo. So munthu onena kuti akuyankha milandu are you getting me? Munthu onena akuyankha milandu tilibe chikhulupiriro mwa iye kaya until the court clears them. This is why in public service muli interdiction. Why is it that an accountant or a junior officer in the civil service akamayankha milandu is interdicted, and then a minister should be, munthu onena kuti mamusankha Mr. Robert asankhidwa lero 2 years later akuganizidwa mulandu kuti akayankhe milandu. The government, there's a law, you are interdicted. Kufukuzekaye nkhani kenako wapeze kuti akumuganizira kuti pachina chake sizinayende ndi akumpanga interdict. What more, munthu onena kuti akuyankha kale milandu, how do you then justify kumusankha munthu kuti akuyankha milandu? Apapa kunena mosapyatira, munthu onena kuti akuyankha milandu sakuyenera kuvoteredwa amene kusankhidwa udindo wina uliwonse mboma. Ndeno zimene anapanga APM, zimene akupitiriza kupanga Arthur Peter Mutharika, ndi kulimbikitsa kudyetserera Katangale. Ndili ngati nsato ija sunganena kuti nsato ndiyoyi koma ukazungulira uku ukuyipasa mbuzi, ukazungulira uku ukubweresera munthu ukuyipasa nkhuku. Kumana asato imene itu koma ndiyoyipa, asato imene tukena tiyipe kuseriku ukuyipasa zodyera kuti igule. Katangale ku Malawi akupitirira, ndipo pali zisanzo zokwanira bwino zambirimbiri zoonesa kuti anthu akuba. Mukumbukira inu kuti 2024 we have loudly been talking takhatu kamba mokuwa moonekera bwera poyera kunena kuti ku judiciary kuli Katangale, ku legal profession anthu amene timakuzika ndi zamalamulo tikupanga Katangale wantu wa galu. Now mene APM amabwera
In 10 months time timayenera kuti tione marifomu okwanira bwinobwino, ndipo onse amene akukhuzidwa, majaji onse amene akukhuzidwa ndi Katangale ayankhe milandu yawo. Ngati kuli kupangidwa clear kuti they are innocent, should be cleared. Kodi iniyo mukafufuza pachitika chilichonse chooneka chabwinobwino, chooneka bwinobwino, Katangale wa ku judiciary angopitirira ma injunction oti anthu asayankhe milandu kapena asafusidwe mafunso akupitirirabe. Zimene anayambisa Frank Mbeta in 2015 zikupitirirabe. So easy, ndipo ndifuna ndikambe chinthu chimodzi chofunikira andichinani na 2024 kuti Malawi, if we have a judicial system imene ili ndi Katangale, imene chilungamo chayikidwa pa auction kuti amene ali ndi ndalama zambiri ndi amene atapeze chilungamo, amene atapange bid ndalama zambiri atapeze chilungamo, kusogolo khoti lisasanduka lizanyonyoloka anthu samazalimvera. Ndiyetu the last nditakupereka zitsanzo ziwiri zimene zikuchitika, it's happening. Apolisi anauzidwa kunena kuti simukuyenera kumanga Kaponda Mgaga. What happened? Anakumangabe, anapasidwaso china, inu muntuluse Kaponda Mgaga, anamkakamirabe sana mbusi, ananyozera khoti. Chachiwiri, khoti lamdedza munkhani yakazamira ndi banja lina lija zokhuza malo, anapereka malo kuti ndambali nayo, koma ndikupereka injunction yonena kuti pakadali pa stay, what we call a stay, chiletso chonena kuti alisi asapitepo pa malopo, ambali owina aja asapitepo. 2 days ago or a day ago abanja lina aunjikana imene yotu ndi contempt of court, ndipo ni mulandu. Komano izizi ndi zipaso za judiciary imene ilibe direction, ilibe leadership. Judiciary imene aliyense chilungamo mkhoti mwake akumaika kuti muli ndi zingati, akafuna. The justice system has been thrown to the dogs. Kuti palibe tsogolo lenileni limene likuona nde kusogoloko. These things will get worse where anthu samalemekeza ziganizo za koti, chifukwa chonena kuti kotiyo lakanika kuzilemekeza lokha. Ndikhulupirira kuti mukumvetsa bwino. Ndakumvetsetsa bwinobwino Many zinthu zimene ndikufoto to account its own officers. Ngati sakuyendera bwinobwino, ngati sakusatira chilungamo, ngati sakuyendesa nkhani motengera nkhani imene ili mafacts komanso malamulo zimene akunena the law, then anthu amatengano kuona kuti izi satira ise nthawi anthuwa akuti ulowa njala. Okay, fine. So I was saying kunena kuti ndiwe mmodzi mwa anthu amene wakhala kuyankhulapo pa nkhani zokhuzana Katangale, mwina muchizungu makamba kuti one of the whistleblowers. So nkhani yayikulu yomwe wakhala mwa imodzi mwa iyo ndiyokhuzana kugulidwa kwa Ameris Hotel, zomwe zidazapangisa onena kuti kuchitike mpaka na kafukufuku wa ku nyumba ya malamulo omwe mpaka dali pano ripoti yake sinatuluke. How satisfied are you ndi mmene kafukufuku ameneyo akuyendera mpaka dali pano? Okay, pali zingapo zomwe ndingayankhule za Ameris Hotel. In fact, Ameris Hotel ndi nkhani yonena kuti tinakatha ngokhala ndi program kukambirana za Ameris Hotel fa pali zambiri. Komano satisfaction, pali party ina imene dissatisfied, pali party ina imene dissatisfied. The first thing is, as a whistleblower, munthu amene ndazitulusa zinthuzi, ndili wokondwa kunena kuti zinthu zija sizinapangidwa ignore. This is very important. Kuti parliament inaitengano nkhani ija kuikoka mpaka na kupangisa kuti committee ya Public Accounts Committee iyambe kuifufuza nkhani ija. That's something I'm very satisfied. Second satisfaction as a whistleblower is that zinaonesadi kuti zimene manena ndizoona kujenija inquiry jetayamba. Inquiry jetayamba chichonse chimene ndakhala ndikuyuza dziko la Malawi on Ameris Hotel has been true. I have been right. Kuti anthuwa akusokoneza ndi wakuti ngati mukumbukira bwino kumachitika ma press briefing, kunachitika press briefing ya HRCD, kunachitika press briefing ya Boni Galindo, kunachitika press briefing ya my citizens with change kaguti magulu timapanga press conference and amazena kuti mwanamveka so lakwa Frank Mbeta sisi kumukuza kamangira akutukwana kamangira zonsezi anthu onse watu ali kuti alichete. I'm still standing
they have been embarrassed by the facts. Many inquiry inatukusira zinthu anthu mene anthu anaonanso kuti abado anthuwa akutiyesa njomba. Komanso ku Malawi kwazaza ma activist amene akumenyera ufulu wa mimba zawo kuti mimba zawo zizikhuta. Ndeno mukuona kuti ndiyati sindikuyenera kulina kuatchula nokha mukuona. Chomalizira chimene ndasangalala nchonena kuti Amalis Hotel scandal where the awawa amene amasunga chuma cha pension choti anthu akapuma pa ntchito mboma azilandira ma trustee amene wawa zaonekeratu kunena kuti anthufe amalawi tilibe manyazi ndi kupanga zoyipa, tilibe manyazi ndi kuba. Chifukwa chani? Despite kupatula ngakhale kuti mchichewa chomveka bwino, ngakhale kuti umboni ulipo wanani, umboni deal umboni wochuluka opanga implicate anthu amene palibepo desire to arrest, prosecute and convict these criminals. Palibepo. Ndeno komano satisfaction yanga ikuchokera pati. Satisfaction yanga ikuchokera ponena kuti zaonesa inquiry ikupanga expose anthu mene amanamira kuti anthu amangonama kuti tifuna tithane ndi katangale ndi woyipa kumbaliku ndi amenenso akudya, ndi amene akulandira ndalama kuchokera kwa achina Yusufu kuti azitibera dziko lathu zipita kusauka. Ma MP amene ndi opsa kwambiri, amene ndi the enablers, achina Kansiyamo, achina Kansiyamo amene ajawo ndi amene akulongosola kuti katangale uja azipitirira. They are allowing, amawapasa ma red carpet. These Asians, just to mention a few, it's not only Asians amene amapeza kuti akutibera, koma amwenyewa akumapasidwa red carpet ndi akatangale. Amapita ukatapa za campaign, amapita ukatapa zawo zomwe amanena kuti kupanga campaign koma akufuna kuyesa iwo ndi banja lawo. Amalis Hotel yaulula zimenezi. Komanso chachikulu Amalis Hotel yaonesa kunena kuti anthu aku private sector awawa amabankiwa, awa ma trust fund, kaya Nico, kaya Audi Mutual, kaya FDH Bank, kaya National Bank, ndi mbava, ndi gula mbava. Akamatusa malipoti awo kuti tapanga 100 billion, tapanga 10 billions isi. Tazindikira sopano kunena kuti ndalama zake ndi misonkho yanu akukuberani. They are part of this syndicate. For Amalis Hotel ndi chisanzo chimodzi chimene chaonesa mmene zinthu zimayendera, zatiwulikira zonse poyera. Ndipo tithokoze Mulungu komanso tithokoze onse amene anawo, because ntchito imene iyi kuti ziwulike sine ndekha, pali anthu ena amene sindingatchule amene anabweresa information on my desk, and ine kuyiunguza information njandi kupeza background kupeza kuti anthu watu aina George Jaffu, ajina ndandani, ajina Frank Mbeda, including the ACP director, kuti zinthu zochita kuoneka kuti nkatangala anazilola kuti zinthu aziduse. Anthu amene amakupasa information ndamboma kapena aku private sector kapena mzika zongokhuzidwa chabe. Iyi ndi gulu. Momwemo, amufandi momwemo, anthu ongokhuzidwa, private sector, ndi it's all sectors. I work with people from different professionals and sectors, even on Amalis, even ako hotel komweko, and ako hotel komweko, they have given me information. So information, anthu alindi information, ndipo msazana mizido Bwana Robert, anthu Malawi umbava, anthu akuuziwa, ndipo zonena kuti evidence palibe, evidence ilipo, chimene anthu amaopa ndikuti kodi what will happen to me afterwards, which is what we have to work on. Kunena kuti pamene anthu mukulola katangale kuti amene mizu, you are in danger, you are in more danger than mukaulula zinthu zija, because mukaulula zinthu zija anthu aja amakhala kuti they are different. Makangati mwachosera zipolopolo, makangati anthu aja ndi mfuti inde koma mfuti wawo ulibe chani, ulibe zipolopolo. Koma silence is what enables the cartel. Katangale akupitirira chifukwa chokhala chete, chifukwa chongoyang'anira zinthu. Ndipo pamene katangale akupitirira, amene akukhalira dziko lija lafika ponena kuti munthu amene akulimbana ndi katangale, amene amakhala in danger, amene amakhala kuti dziko lija, amene uja ndi wa dziko, he's an enemy number 1 of the country, yet you're fighting corruption, you're fighting for the country. Izi zakhazikika chifukwa chokhala chete, chifukwa chongoyang'ana. Koma ndisindike kunena kuti
anthu amene akufunira dziko zabwino ndi ambiri. Komano, they are not taking an action. What I'm calling people to do is, let's take action before it's too late. Because there's a time when it's not even possible to fight these people. Koma zimene zitega ngati tipitiriza zaka zomango yang'ana zinthu zazikusokonekera zinthu zazikulowera kuti tu maiko amene tingapeza zisanzo zawo zimene zinthu zinabalalikiratu. Kumene maiko amene kuli nkhondo sikuti nkhondo zezimangochitika. It's also lack of rule of law and to wake up interest yawo more than that. Koma chofunikira Mr. Robert nchonena kuti katangaletu amaononga anthu amene akuberedwa komanso amene akubayo. Even amene akubayo amakhala kuonongeka koma saziwa. It's just a matter of time. It's just a matter of time. I'll give you an example. Kufa kwa ma minister nthawi ya COVID. It's an example of how corruption affects even the corrupt. Kufa kwa a vice president atu Klaus Saulos Chilima. It's an evidence of how corruption imaononga ngakhale iwo amene akukhuzidwa ndi corruption. Chifukwa asilikali athu aziko lathu amene akukhala ndi ndege zoyenera koma ndege zija sizikugulidwa, anthu amangotenga ndalama za ndege kuyika m'madumba ndikumagula magalimoto othira madzi anthu pa ma demonstration ku military. Like, what are you doing? Mukutani mudani? Alex, tipiteno kumbali ina, you have said the positives pankhani yokhuzana Amaris Hotel scandal. Tibweno kuma consenso moli nawo pakafukufuku yameneyo. Zosamisa mu inquiry ya Amaris ndi zingapo ndipo zimene zakhala zikundibaya pantima penipeni nditha kutchulapo mwina 5 koma mwina ndi nthawi muona kuti mutani. Choyambirira ndiyonena kunena kuti kuyamba kumayambiro nkomwe anthu aja samafuna kuti chilungamo chenicheni chichitike. Mukumbukira kuti Attorney General amathawa samafuna kupita ku inquiry kuti mpaka na the third time of asking ndi pamene Attorney General Jonathan anazuzatu wabwera pa inquiry. Chimenechi chinasokoneza inquiry from the beginning. For Attorney General japafunikira nthawi imene ananena cabinet committee jaita ngonena kuti tabwerani kuno amene abwere koma Attorney General uja amachedesa amatolera ndalama. He was collecting money from the Asian community from mwenye ndalama zija anawapasa ma MP ake. Chachiwiri chimene chinasokoneza chimene chinachosamwisa chimene chakhala chosamwisa mu inquiry ndi kusakhala ndi chidwi the committee kuitana anthu eni amene akufunikira ku inquiry kuja. So kuyamba kumayambiro komwe tinakhala tukamba za Zamba. Zamba anabwerapo committee kuja akuti ayi mpaka na pano ayi akuti ali ku South Africa. Inu ku South Africa munthu alephere kupanga apiye ku South Africa. And then mukafufuza bwinobwino munthu uyu akuyankha milandu yayikuluikulu yokhuza katangale koma passport yake anampasa. Anampasa passport imene ndi ndani. You see kunena kuti inali nditu syndicate munthu uja kuti amuthawise kuti zinthu zisaululike zambiri atetezane. Chachitatu chimene chinachitika, okay, ndikambe pomwepa polepheresa anthu kuti asabwere. Yusufu amene anagula hotel iji anagulidwa hotel samafuna kumuyitana. Do you know he wasn't on the list of people to be invited until later on titalepheresa kuti ripoti ya shortcut kapena ripoti yopanda yosagwira bwinobwino ituluke. Titalepheresa ripoti imene ijayo ndi pamene anayamba hey Yusufu and even up to now Yusufu uja sana itanide mpaka napano. Yusufu uja koma yet ndalama zinapita kwa ndani kwa iyeyo, and it's very important because how that money was then transferred to other accounts shows you umbava umene umachitika because it's clear conduct after the transmission kamena kuti the transfer of funds rather after the transfer of funds ndalama zizafikano mu account ya Amaris 90 billion. What happened? Zimene zinachitika ma actions amene anatenga ajina Yusufu a investment Shiraz Yusuf shows you kuti anthu andi mbava ndi mbala. Chachitatu muona kupeza kunena kuti anthu awawa Amaris Hotel inquiry chairperson public accounts committee Mr. Kamsiamo Steve Baba Mulondera Kamsiamo analandira 65 million kutoka kwa Apostle Clifford Kawinga. This is public knowledge. Now,
munthu wonena kuti ndamudandaula choncho ndapeleka complaint officially and I'm not ashamed of it. I'm publicly saying kuti uyu anakalandira 65 million and immediately nitalemba pa Facebook anazayankha iye uja kunena kuti ndakuwuzani kumayankhula kwa Kawinga ndakuwuzani Kawinga kuti ndalama musandipase which corroborates allegation yanga kapena kuti a complaint yanga dandaulo langa linapasidwa mphamvu ndi response imene Amalonda anapanga, and you still had that person kupitirizabe kuyendesa inquiry. So it's a job. The third thing is mwina ulipomwepo anthu aja anayesesa kuti aituluse chimene chimachitika kuti muone bwinobwino. Anthu aja mu parliament muja they were doing kupanga blame game, they were playing game. Yes, so yeah, go ahead, I was saying kunena kuti ulipomwepo funso langa ndilonena kuti zimaoneka kuti iweyo komanso Steve Baba Malondera bakhabe ndithu mukusemphana chichewa pa nkhani yokhuzana inquiry imeneyi. Udafotokozapo nena kuti unapereka allegation nena kuti analandira ndalama zomwe wazitchula zochokera kwa anthu ena, komanso tinaonanso Amalondera akunena kuti iweyo umafuna kusokoneza the outcome ya inquiry. Kodi kusemphana pakati pa anthu awiri inuyo kunayambira pati? Okay, so first of all, mwachidule Amalondera kubweresa complaint kapena kuti kubwera kuzanena kunena kuti ineyo ndimafuna kusokoneza inquiry. It's an afterthought. It's a counter action. It's an afterthought. I don't know if nzili clear. Kunena kuti anapanga izi pakupsha mtima chifukwa cha kuti nanenera ku SCB. Chifukwa iwo aja anakali ndoyera mtima kamene afuna kuyendesa zinthu anakabwera ku dziko kuliuza kuti akamangira afuna kusokoneza inquiry. Ine ndisanatuluke mukumvetsa pamene pa chachiwiri even anakauti chabwino ine mwina ndatuluka ndanamizira Amalondera. What you must ask yourself, funso limene amalawa kwena kuzifunsa, kodi ineyo amene ndinabweresa nkhani ipoyera ndikupangisa kuti zonse ziyambe ndingakhalenso amenenso ndingabwere kuti ndisokoneze kuti chilungamo chisaziwike? Like mitu yathu amalawi tikugwira kuti tizamvera a Stephen Malondera kunena kuti munthu amene anatulusa nkhani and has been on point kutulusa zinthu kuipanga pushi tiye nayo tiye kuipa safaya tiye nayo ne magayi tisagone tiye ndisatire inquiry munthu yemweyonso abweresa zisokoneza. So allegation ya Amalondera si imamveka bwinobwino. Now I will take you to his own complaint. Dandaulo limene anapereka Amalondera ku SCB, it was about 5 pages. Ndaiwala kuti ndi 5 or 6 or 7 koma I know kuti it was a minimum of 5 pages. Mu 5 pages pa nkhani imene anakamba mukuziwa kuti kamangira anamutchulapo muchani page yomalizira mwina ma sentence awiri basi. That will tell you kuti kamangira is not the purpose of that complaint. Kamangira uja anangoyikamo kuti mchere kuti ikome nkhani ija ifa nkhani imene amadandaula yokhuza bambo Gabriel Chambers kuti amapanga influence amapita kunyumba kwawo kakumana nawo kumene uja unali akamangira ngati amaitana mpaka na kumapita ukaona akazi awo akudwala kunali akamangira kumene. So you see kunena kuti anthuwa akutisewera mpaka na kuti mafailo kumapasana mafailo kuti iyi yokha iyi usayikoke iwe Gabriel Chambers iyi yokha. So what zimene nakamba koyambira kuja kuti one of the key issues, one of the victories of Amali's inquiry kuti kafukufuku wa kukagulisidwa ka hotelo iyi kuchipambano chimene Amalawi tinapeza pamene pajabu china nchonera kuti tinaona zeni zimene zimakhalira anthu amene amapangira akatangale ndipo how determined they are. Many waja ali focused kuti abe ndithu ngakhale mwagwira tisauza lili mmanja akupitirizabe zachisembwere zimene mwapezerera akupanga nyumba mwanu. Basically as simple as that, kuti iniyo aphiri mwapeza obanda akupanga chiwerewere ndi akazi wanu ndi nyumba muja mwapeza iwe obanda ukutani nyumba mwanga obanda aja tisauza lili mmanja angokuyang'anani kuna amwene pepani mbapitirizabe kupanga zachisembwere zija. That's exactly what we have seen. Zimene taona mu nkhani ya Amalis Hotel. Now ndimakamba nkhani ya folo yokhuza kuti anthuwa
umboni wonse umene wapanga anthu aja sakumangana, you know, the purpose was kuti Amaris Hotel ija anthu anayamba to do blame game kuti anene kuti hiyayi analakwisa mene amayamba a DPP anali ndi target yonena kunena kuti koma nkhani jana anayambisa ndi MCP na target yonena kuti achitise manyazi boma limene lilangoyamba kumene tionese kuti taonani agula hotelo iyi, which is true indeed, anapanga zolakwika koma the intention wasn't kuti ateteze chuma cha boma. Cholinga chawo linacho chitisa manyazi boma la Arthur Peter Mutharika, not kuti ateteze chuma cha boma. Now andale ena a DPP kuti nkhani inamba but anayambisa atundi zamba anayambisa ngani momoti apange deal a DPP aja ndikupanda nzeru kwawo ndikutitengera kuntosa Malawi momoti apange deal unena kuti iyayi yes anayambisa ndachina zamba planning umbava umene anayambisa ndachina zamba koma imene apanga decisions itu ndi boma limene ili imene china chilichonse linayimisa koma za Amaris Hotel chifukwa kuti amadya apo chifukwa kuti amapanda lama anazipitiliza. They didn't do that, so there was blame game. The final thing that I can say chomalizira chimene chandikhuza ineyo chimene chikundipweteka ndipo chima ndichosesa appetite ndichonena kunena kuti Amalawi ndife anthu odabwisa kuti munthu akuti wotchera nyumba andifeyo we just watching kuti komatu zimene akupanga zoyipa tili ngati munthu onena kuti wadya kwambiri mankhwala ozunguza bongo amene amfasisa kuti chovala chake chimatha kumayaka ndikumaona kuti mayala atu akuyaka mani tatengani madziwo muthire iwe tavula mayalawo wataye iwe you know that's how Malawi yanza kuti akuona jekete yawo ikuyaka moto akuitana kuti iwe tatenga madziwo ndithandize tangovula jekete uitaye kaya. That's chimene chikundipweteka kwambiri kuti nkhani ya Amaris Hotel umboni ndi koma Malawi they are okay basi kupeze kuti akatenga injunction kapena kuti akachosa what we call restraining order chuma chikakhala kuti chikuganizidwa kuti chuma ichi nchakuba ndalama izi zikuchokera mu mbava uko chimayenera kuti chisungidwe kuti chisasunthe chikhale restrained to protect public resources and to protect any resource imene ili timati process of a crime. Now Amaris Hotel mene umboni uja wayendera ndi mmene nkhani ija ili kuyamba kumayambiriro chuma chimene ija 90 billion ija ikuyenera kugwiridwa yonse ndi koma mupeza makoti akulimba mtima akuti ICB mwatantani tiye ndipange grip and Amalawi they are laughing ife timaziwa ife palibe chimene chingachitike chabwino tipiteso ku ndizokwitsa Kamangira tipiteso ku nkhani ina yokhuza na inquiry yomwe pakadali pano ili mkati yokhuza na ngozi ya ndege yomwe inachitika mu chaka cha 2024 maganizo ako ndotani pamene inquiry imene ikupitirira ukuiona kuti ikuyenda bwanji? Choyambirira ndinene kunena kuti Amalawi tikuyenera kuti tizikhala ndi umunthu choyambirira tizikhala ndi umunthu. Now kukhala ndi umunthu siku kulimbikisa zikhulupiriro zopepera za lack of accountability just because anthu anafa pa ngozi ndi kuti tisaganize tisiye kuganiza tizilira inu. We should be focusing on kuti zinthu zimene zisazachitike, so tipange focus in protecting and njira inefficiencies kuti zimene zisazachitike. Ambuye Yesu anauza anthu ena ake kunena kuti ndi Satan anthu ajana dikira ndikaye wina anena kuti ndikaye ike kaye maliro abambo anga anamuza kuti iwe asiyena anthu akufa ayikane ukhaoka amene aunisa ene anyamule mtandazi ndi Satan. Ambuye Yesu ankapanga deal ndi zikhulupiriro zina zimene timakhala nazo. Usamankhula za anthu akufa alole ni mzimu wawo use mumtendere. Ino akuuza ndani kuti sakugona akuuza ndani mzimu wa you think kunena kuti zimene tikupanga pa dziko lapansi panopa basi chifukwa kuti timamunena Adolf Hitler chimwalire na Adolf Hitler ndikuti panopa basi mzimu wa Adolf Hitler sumagona. You know, why do we talk about Kamuzu mpaka napano? Timamunena Kamuzu kuti Kamuzu ankapanga nkhaza. Why? Timamunena uyu ndani Bingu Professor Bingu Mutharika anthu amamunena mpaka napano kuti analagwisa zakuti anthu akumzuzu pa 21 June or July anaphedwa anyamata chifukwa cha nkhaza za Bingu in 2011. Now, kodi ndikupita kuti
ngozi imene inachitika kuchikangawa ndi ngozi ndithu. Panalibe anthu ena ake amene anapanga plan yokuti amuphe Chilima kutengera ndi kafukufuku amene napanga ineyo, because I did an inquiry based on the report ya ma experts BFU, based on the inquiry ya commission ija imene inali yosokonekera i commission of inquiry imene jayo komano ndinaona bezimene anapanga fine ndi anthu amene anakaperekera maumboni fa anthu aja anali eni they were real. Kutengera malipoti awiri amene wawo ndi kafukufuku one setting ngati whistleblower anthu anandipasa information, ndinapeza kunena kuti achakwera sana aphe Chilima, MCP sina aphe Chilima, Shoni Kampondeni sana pange plan yomupha Chilima, palibe munthu amene anapanga plan yomupha Chilima. Amalawi siti konda chilungamo kuti kumapeto kwake munthu akanena zimene zikuti chakwera sana aphe, iwe soli gulu waja ndalama wata inu tabwesa ni umboni, kodi just bring umboni wonena kuti awa anatere ndipo zinaenda palibe. We lack tukuyendesa dziko ndi rumors. We can't run a country with rumors. We can't run a country with vendetta. Yes, Chilima was lost. Yes, anali anthu ambiri amene ankamponda Chilima ndithu, anali anthu ena amene ndi hope mwa Chilima kuti anakhala president zinthu zinakasita mala. Koma zimenezo it's no longer a chance. It's no longer a possibility. Sizingatheke basi tiyangane isogolo. My comment on the inquiry that is happening ndichonena kuti zili ndizabwino kungo sangalasa anthu inquiry iji, koma in terms of reality inquiry major is a waste of public resources. It's a waste, and you should do atuangani mufufuze unena kuti ndalama zimene zikuongedwa pa inquiry ndizingati, because that's important, you know. And then inquiry cheni chimene ubwino wake ngakhale ili a waste of time yaonesa mene Katangale amasoko nezera defense system yathu ifeyo du Amalawi tili pamtetete